Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Welcome back to my channel. Balik lagi bersama saya Tukang Obat. Apa kabar kalian? Semoga dalam keadaan baik-baik saja. Oke. Semoga saja keadaan kalian dalam baik-baik saja. Nah, jadi kali ini saya akan berbagi tips cara mengobati batuk berdahak ataupun batuk tidak berdahak. Nah, batuk ini sebenarnya sangat mengganggu sekali guys. Kalau terus-menerus tidak diobati, bisa sampai sakit kepala dan bisa mengakibatkan sakit. Nah, jadi kali ini bagaimana cara menggunakan jeruk nipis ini. Nah, ini adalah jeruk nipis guys, jeruk, bukan jeruk yang manis. Nah, jadi jeruk ini adalah jenis jeruk nipis. Nah, cara menggunakan ini cukup sederhana. Tapi sebelum saya lanjut, saya meminta kepada kalian untuk menekan tombol subscribe dan membagikan video ini kepada teman-teman kalian dan keluarga kalian. Semoga saja bermanfaat tips saya kali ini. Nah, bagaimana cara menggunakan jeruk nipis ini? Kalian siapkan satu buah jeruk nipis. Kalian siapkan gelas dan kalian siapkan alat pemotong. Silakan apa saja alat pemotong, dan jangan lupa siapkan garam ataupun kecap asin guys. Nah, jadi sampai di sini saya akan coba menjelaskan bagaimana cara memanfaatkan jeruk ini agar bisa menjadi obat batuk berdahak maupun batuk tidak berdahak. Nah, semoga kalian cepat sembuh dengan tips saya ini. Nah, jadi kalian potong jeruk ini menjadi dua bagian. Kalian siapkan wadah untuk wadah perasan jeruk ini. Bisa menggunakan gelas atau bisa menggunakan mangkok yang disesuaikan. Nah, jadi setelah kalian peras, air perasan itu dikumpulkan dan dicampur sedikit garam guys. Ingat, sedikit saja garam. Mengapa sedikit saja? Karena garam itu sifatnya asin sekali guys. Jadi saya sarankan sedikit saja. Jadi rasa dari perasan jeruk ini akan sedikit asam dan asin. Nah, itulah yang akan menjadi obat batuk kalian. Bisa digunakan untuk obat batuk berdahak maupun obat batuk tidak berdahak. Apa guna kecap tadi? Nah, garam tadi bisa diganti dengan kecap asin guys. Sekali lagi saya sampaikan, diberi sedikit saja agar rasa dari jeruk ini tidak terlalu asam dan ada rasa sedikit asin dari kecap ataupun garam. Kalian minum 2 kali sehari. Bisa kalian lakukan saat kalian batuk guys. Jika kalian tidak suka menggunakan obat-obatan kimia, kalian bisa menggunakan obat-obatan tradisional seperti ini. Nah, jadi saya ini insya Allah akan konsisten membuat video-video tradisional karena nenek saya adalah seorang tabib, bisa dikatakan begitu, di kampung saya. Jadi saya sedikit banyak mengetahui obat-obatan tradisional yang bisa dimanfaatkan untuk kesehatan kita guys. Nah, jadi sekali lagi saya ucapkan terima kasih kalian sudah menonton sampai dengan selesai. Saya Tukang Obat dan saya sekarang sudah sedang bekerja. Saya masih menyempatkan untuk membuat video untuk kalian. Semoga video ini bermanfaat. Jika kalian suka, sekali lagi silahkan menekan tombol subscribe. Dan jika kalian tidak suka dengan video saya, kalian bisa menekan tombol ke bawah dan membagikan video saya guys. Oke, saya close channel. Saya Tukang Obat mengucapkan terima kasih kalian sudah menonton sampai dengan selesai. Semoga kalian cepat sembuh dan semoga kalian selalu menunggu video-video saya yang akan saya upload yang berkaitan dengan obat-obatan tradisional. Oke, semangat selalu.